Keimah ka min cu Pu Run Peng ka si i Chin Tainta Tawngtu le tama a tin bahu ah a dul mu ka si. I atu i vun chim ka duhmi cu nai kan hnulei zarh chung ah khan Chinpi nih Hlutdaw zung i Taingcias sa ne atana khan samia CCE a phoih timi hi an um i maka khan eka cheu khun cheu vawlei kong siseh Hakha pumpuluk i vawlei ningcang lo i chu a tongmi hna siseh makhat anmah sinah khan taisa le atana khan sa kha an ṭial. An ṭial tikah kun an sin piak hna. Mah khakha Hlutdaw zung i taingcia sa le tana khan sa zung i aukaṭha le adumu kutai nih khan kun an sin piak hna i mah kun an sin piak hna chungah khan vei khattalei khan miupia siman king lei khan ing me kuat me a paohmi pawl kha me kuat kha an rak zoh ve tik i makha kan hmuhtonmi mah anmah kha kan zulh ve hna tikah kan hmuhtonmi kha hun chim ka duhmi si. I hun peh ko ning law mah kun an sin chungah khan anmah le an vawlei cio khan taisa ṭin ṭin paoh kha rak um u an ti hna. An ti hna i makha anmah le an vawlei cio ah khan duhsa khan an vak i an vawlei kong vawlei an ngaihnak kong ma cucun vawlei ting an tong an tonnak kong tete kha an halmi hna kha si biapi cu. Hi hi an halmi hna chungah hin an ngaih ning hin i lo cio lo. Pungsan ṭi a ngeimi an um, ṭiah nga ngeimi an um. Cun Lai phung ning in kum saupi in rak ṭuanmi vawlei kha Lai phung ning in an i hal i mah kha Lai phung ning i an rak ngahmi vawlei tete zong kha rak si hna. I dum a tuahmi an um. Cun cheukhat cu khuate lei in vai an fale sianginn kai ruang ah khan sianginn kainak ṭha deuh lai khuapi ahcun timi ruahchannak khan khuate ah an inn an lo an zuar dih i Hakha vawlei tete kha vawlei ngei sin ah an hal hna i maka khan inn tete an i sak i makha inn an i saknak vawlei kong zong ah khan vei an chuh ve tik hna khan caan ṭialmi kha um ve i mati khan si i makha lio kun an sin lio ah khan zeidah kan hmu ti si cun vawlei ngeitu hna kha le cun miupia siman king nih me an phoh i ing me kuat an pekmi hna kha an i tong an i ton tikah mula me pai sin kan ti hna lai cu hmasa deuh i vawlei a rak ngeimi hna nih khan a kan vawlei cu kan nun chung cu kan thlah lai lo mah ca cun kan vawlei nan poh si ahcun zei kan ti hnga phaisa zong hi nan tun rih lo a ṭha atu ah hin Taingcia sa le tana khan sa kan ṭial lio si bia a fiang rih lo i bia hi fiang rih ko seh kan kanmah lei hin vei bia a fian i kanmah lei kan tei si cun kan vawlei cu lung ah kan thlah lai lo i tangka nan tun zongah alakan nan sung ko lai hei ti te na khan an i timi bia kha tampi kan hmuh. Cun mah pinah kha bantuk vawlei a zohmi pawl miupia siman king committee vawlei an pekmi hna pawl nih khan kan theih hngal deuh pawl kan ti lai cu mah nih khan an rak kan hal kan tun ma ṭhat tun lo ah dah ṭhat te an kan ti tikah kan hnulei ah khan ka chim cang bang khan atu miupia committee vai an si kan chet ah khan nambat pakua nak ah khan mi dih a cawng ne mah nguai pian pe chin mapiu ya timi kha aa tel i a zeiti si zongah miupia siman king committee in si zongah anmah i vawlei an pek i tangka an lehkhan mi te kha cu a petu nih khan ṭawun lak ding a si i sinan ṭawun kan la lai lo an ti tikah khan ruah awk tampi um. Maka tangka cu nan hei tun ngai keimah ka hei hmuh ning cun tangka nan tun ngai i vei nan tunnak miupia committee nih ṭawun an lak ti lo a si cun makha nan phaisa kha va sungh dawh khi si. I atu makha vawlei zong kha a man kha aa dang i tingza le sawmngan zakhat in sawmkua in sawmngan sawmsarih hei ti bantuk 35 25 hei ti a tlawm bik a ṭhat lonak bik kha tinghra ti si. Maka kha si maka phaisa kha tahchunhnak ah ting zakhat te hna a tunmi pa nih khan Makha vawlei kha mula me pai sin nih a ngah ṭhan sual i a tei i a ngah ṭhan si cun ting zakhat kha a laka sungh ding khan khin a va si ngai i maka kha ting zakhat hi a sung ka khan kho le ma sung khan kho lo timi zong kha tuak a hau. Cun mi cheukhat nih cozah cu an tei bel hna lai lo an ti. Asinain keimah ka theih tawk ah Kawlram upadi ah cozah hi upadi cungin nan um lai rian nan ṭuan lai timi um lo. Hi kan Kawlram pi tamara U Win Min zong nih a timi cu Patumah upadi ṭhem ah masi se ya a ti bak mi si. Upadi cungah hohmanh um khawh si lo. Upadi tang tu ah khan tamara ku tai hmanh ni dawkaw upadi tang in kan um lai a ti cu. Mah cun kan Laitlang cozah pi zong hi upadi tang lawnglawng ah khan upadi nih umnak nawl a pek hna upadi cungah umnak nawl a pek hna lo tikah khan atu i eka cheukhun cheu hi hun chim chap ka duhmi cu zeitindah an tuah tiah kan ti si cun vei in sipin a musong aya simin bakin me lup me lap me yai an ti lai holh i kan chim cun vawlei luat vawlei lawng vawlei hrim ti si atu kan Laitlang ahcun vawlei luat um le um lo cu nan theih. Ma cun vawlei lawng um le um lo nan theih i vawlei hrim um le um lo nan theih. I mah cun kan Laitlang ah hin Laiphung i vawlei kan hman ning kha zoh cio u law khua khuakhat le khuakhat kan ramri tlangpar lungpang hmenh khi dawkaw kan ramri chung kha kadang khua nih an kan inn ahcun kan ram tiah kan ti tazacuainak silole i sikvelhnak tiang a chuak cu. Makha bantuk kha si i Laitlang ah kan Laiphung ning cun vei me lut me lat me yaing timi hi um bak lo. I kan hnu lei ah khan kanmah Chin Tainta tawngtu le tama a tin nih Naypyidaw kan kal i vei Seipiu yi muai miu yi nih Semiang wunci thana wunci pi thong su wunci Dr. Aung Tu bak kha kan va ton tikah a khan na bakin a kan ton i khan na bakin a kan cu su i vei ma ah khan ngunciai mu cho tampi ni tel ka dang than na pawl ngunciai mu cho i ma ah khan keimah ku tai bak ni ka tin pia ma me lu me yai upadi hi hin vai poma tongse ku ka ji hin vai tain ta lu ne su dele thung tan sin lai a tam ma me me hai ti te na ma chun tain ta de ta e tong ya me simin sikan tam hat hai ti pawl makha pawl kha le amiat tanu tharo me ne ya kha me lu me ya ha te sai chim ma si se ya te um cha khan makha kong kha ka hun chim tikah kan ni Laitlang ah cun Chin dale cun vawlei lawng hi um bak lo timi kha ka chim i tuchung le tlangpar hmanh khi siathlahnak le siazuatnak kan hman. Macun khua le miu he aa naih deuhnak kha na le caw le rang le thlahnak le veinak kan hman. I khati khan kan hman mi lawng te si caah me lu me ah hin tacing takha ma atung piu do me tiah a ti tikah hin voi khat hmanh hman lo mi vawlei hi kan ngei bak lo. Lungpang i khuai a tlai mi man khi paisin a um e ti tiang kha kem nih ka ṭin piak tik cun da sui no khamero chimpi nih ah di me lu me ya upadi a pim pheu pa thau lei bi bet a kan ti bak e pa thau lei bi timi cu me lu me ya he a seng lo nan lai tlang he ati zeicah ma ti khan ati ti tikah anni cu pingya sin an si a hngalh mi um ca chim mi si cun hika hin ma he a pat te khan tlawmpal vun thoh piak ka duh mi cu atu Kan, kan Laimi i upadi pingya sin ubu kung i ca a chuahmi te tlawmpal te vun, vun rel ka duh. Hi ka vun in rel piak hna lai i. Hihi mei hi ca a chuahmi ah hin Taya Hluttaw sini cun Taya Zung Choh sini zong a simi cun Naingain Daw a ciam pe Paku zong a simi Saya Zaw Ting Thun nih hin mah ubu kung i a ṭialmi hi a zoh tikah a ṭhohkhan a hmaan timi kha ka hin a ṭialmi bak si a hmasa ṭial ve cun hika lei hin Kawlram sini minthang U Cho Nging timi hi DVB debate zong ah aa tel lamang mi si. Ema hi hi zong nin a hmaan timi kha a ṭhohkhannak hei um ka hin. Ema ti hin si ubu kung i a ṭialmi cu ka vun rel tik ka vun rel ta lai. Ka hin catlap number 19 ah si Chingu Data Time ek upadi trong kuya le se si khun ni ek upadi amat le se ku trong kuya le se si khun ni October 22 ne yet suai phin pia than do ek upadi pauma tong duin ဤဥပဒေသည် ချင်းဦးဒေသတိုင်းတွင် အာဏာပျံ့နှံ့သည်ဖြစ်၍ 1949ခုနှစ် ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေ စတင်အာဏာတည်သည့်နေ့ရက်တွင် အတည်ဖြစ်လျက်ရှိသော အဥပဒေများကို ပါလီမန်လွှတ်တော်မှ ချင်းဦးဒေသတိုင်းရှိ ချင်းအမျိုးသားများနှင့် သက်ဆိုင်စေရမည်ဟု အဥပဒေတရပ်ရပ်ဖြင့် သတ်မှတ်ခြင်းမရှိလျှင် စုခဲ့ပြီးသော အဥပဒေတို့သည် ချင်းအမျိုးသားတို့နှင့် သက်ဆိုင်ခြင်းမရှိစေရ ti bakin a tel i a sullam cu hihi zeicadah ka rel duh ti cun atu i vai 2012 i melu meya upadi a chuakmi le atu 2018 ah an vun remh i an chuah ṭhanmi upadi kha atu ka vun relmi ca kan zoh tikah Laitlang he aa seng lo. Zeicahcun Hlutdaw nih Chin amyota mi nih te sain mi tin an piah ṭhanmi um lo ca khan aa seng bak lo timi kha ka chim khawhmi si. Mah ca khan kanmah Laimi a simi U Bung Kung nih khakha a hngalh dih caah hi kan Laimi nih hngal hna seh a ti. Mah hi cauk he a ṭial i hi rak zoh u mah hi si i tampi a tuah a uk a thong in a tuah i a lakan pe cio hna u kan Laimi kha thei cio hna seh a ti minung tampi kan pek cang hna. I mah kha si caah atu hi mah kha ka vun relmi kha nan lung fiang lai si kaw. Eka cheukun cheu kha me lu me ai a si le si lo nan hngal di lai te ka zum. Cun atu ing me kuat nan pauh i nan va zoh ah khan mi dum an hrawhmi le mi hau an hrawhmi le mi thirling an hrawhmi kha nan hmu bak lai te ka zumh. Hi mitchinh bu in dah nan kal dah ti lo cun hmuh lo awk a ṭha lo. Cun an cinmi thingthei rampar ma cun a phunphun an cinmi um kha cun an nga kan te hna zong um kha kha nan hmu dih lai te ka ruah. Makhapi kha dakaw me lu me yai in vai sipin a mu song aya si min in an sok ko cu. Maka kha a hmaan ma hmaan lo ti kha rak ruat cio hmanh u an thil tuahmi kha a hmaan ma hmaan lo ti kha rak ruat u law kei cu a hmaan bak lo tiah ka hmuh. Cun mi tampi zong nih an palh bak an hmaan bak lo an ti. Cunin melun mei upadi an sok ca khan kannih lothlo nih melun mei Laitlang ah um lo kan ti lamang lio ah annih nih cun melun mei in an sok tik khan kan Laitlangpi kan Laitlangpi minung zapi minung ting nga hrawng minung ting nga leng deuh kusapi a kan ukmi cozah pi nih a si lo piin me lu me ya in an sokmi kha ram an dawt ca ma si maw si miphun an dawt ca ma si maw asiloah zeidah an tuah hnawhnak chan si mi hi nihin ni ah miphun an dawt cun vai socialist chan in atu NLD cozah an kai hlan tiang ah inn hmun an phun tikah a tingting in zuar um bal lo Siohlua an ṭinter hna i a ngei lomi pa silole vun ṭhan chung khan an hei pek ko hna. An pek hna i mekhun tu kha an tunter hna keimah ka theih tawk. Atu cu pe zakhat pat le ah tingza le 50. Ma cun pe zakhat pat le a ṭha deuh lomi ah ting zakhat, ting 90 hei ti te hna khan an ṭhen an ṭhen i ting 50. A chia bik cem pe 60 pe 40 hmenh ting hran kan zuar lai tiah an thanh i mah khan an zuar i atu mekot an pek hna tikah hin sifak vawlei chuh riangmang i vai cozah nih zuar timi hi khoika hmanh ah ka thei bal lo. Vawlei cungah vai a cian bik a sual bik tiah an timi hi phetsit a sui ah hi an si. Phetsit timi cu phetsit Germany um phetsit Japan um i phetsit Germany an Hitler hi an tamara rak si. Hitler sual le cianh le mi cung i dawtnak ngeih lo kha tamaya kan cawn tik khan chim khawh lo bak khi si. I mah Hitler man nih khan Jew miphun atu Israel miphun nih vai tanruk a rak thah hna ti si. Mah men khan an inn an vawlei kha an vawlei kha a chut hnan a zuar lo. A minung lawng kha an minung lu miu phiu a duh ruangah an minung lawng kha thahmi hna kha rak si. I nihin ni cu kan nih kan Laitlang ahcun sifak lothlo vawlei bak an chuh nai ma cun an inn an lo har le fen mi cheukhat cu mi sinah umnak an ngeih lo ruangah phaisa te hei cawi i inn fa tete an i sak i umnak ah tiah an timi zong hraw dih i atu zeitluk in dah inn an hrawh lio ah mi mitthli a tlak le sizung tiang sot an ngah i makhan sizung tiang an phak makha kha cungah tu nihin ni tiang daih loin Hete vawlei ngei zong nih an nawl lengmang ko nain zei rel lo in nihin ni tiang makha sifak vawlei bak kha zuar an timh tikah hin thil hmaan a si maw si lo timi kha pumpak cio nih kan ruah cikcek a hau timi kha hun chim ka duhmi si. Cun tu bia kan theihmi ah a kau deuh pe zakhat pat le hei ti pawl kha cu taṭhe deuh le tangka ngei deuh nih nih ham an ti cheukhat kan hawi le tangka ngei nih kan va hal tik hna a um ti lo an kan ti an ti cu ei. Ma cun atu vun tuak hmanh u thlaruk chungah inn na sak lo cun kan inn ting ṭhan na lai tiah an vei ah an sikan an ṭial khah. Keimah bantuk sifak pa nih thlaruk chungah inn ka sa kho lai maw? Sifak pa i a paoh zongah keimah bantuk sifak pa nih thlaruk chung inn ka sa kho lai ma sa kho lo. Inn sak timi atu nar tuk. Hung ngai ah kan uk lio khan palek le ralkap thing a phormi lung ah tlai hna hlah u nai ngai chia an kua lo. Hakha inn saknak an hman. Inn saknak thing cu nan pek hna ma rak ti na. Nihin ni ahcun NLD cozah cu democracy cozah kan si an ti. Atu hin thing zong phorh khawh si lo. Ralkap an si, palek an si, titṭaw an si, makhat rumro bak in tlaih kha si. I mah kha tik khan zapi nih cun makha ruang an thing man a kai di zapi nih thing hmenh inn saknak thing hmenh kan i cawk kho lai lo. Mah kha tik ah khan kha bantuk a chi ni si lio ah thlaruk ah inn nan sak lo kan in ting than lai ti cun si cun kha sifak pa keimah bantuk nih a chiatnak bik tinghran va pau ning law mi do cawn va tun ning law thlaruk ah inn ka sak kho lo cu an ka chuh ṭhan ṭhiamṭhiam lai. Mah hoi cu ṭha tein kan i ruah cikcek a hau. Kan cozah hi kan hua hna lo, kan doh hna lo. Asinain thil an tuahmi hi a hmaan ma hmaan lo, mipi an kan daw ma daw lo ti kha mipi nih fiang tein kan ruah hau, kan hngalh a hau. Mah cun a ra laimi zong ah hin mipi nih hin atu a kan ukmi hi maw kan thim hna a ṭhat lai maw zeidang mipi zawn a ruat le sifak zawn a ruatmi la kan thim hna lai ti tiang kha i ruah ṭhiuṭheu a hau timi kha hun chim ka duhmi si.